Di fronte 'a l'ombra, proprio 'mmiez' 'o mare, na muntagnella che chiammano 'o Vervece. Quanno ce passe vucanno na lampara, 'ncopp' a stu scuoglio liegge tanti pprece. E chesta preta conta 'a storia 'e Massa, che è fatta overamente 'e grolia antica, daprimma greca, po' rumana passa, Lubrense ropp e cu Surriento amica. Ce dice 'o cunto ca chistu scuoglio janco, 'nterra terato p'arriparà 'a marina, cu mille cimme venette arravugliato 'a tutt' 'e femmene p' 'o tenè avvicino. E tanto ca 'o tirà fuje pussente ca stu scuglione overo se muvette. Ropp però 'mpruvvisamente 'e cimme tutte assieme se rumpettero. E accussì a massa tutt' 'e femmene se truvaino 'o mazzo scamazzato. Chisto è 'o mutivo, pe chi sape 'ntennere, ca chisti mazze mò songo schianate. E pò ce sta na storia cchiù curiosa 'e duje cumpagne ch'evano pitture, Luigi 'o primmo e dispettuso a Carlucciello ce priparaje na sola. Apprufittanno d' 'e 'ntrallazze 'e corte facette 'ncarcerà 'o cumpagniello. Ngalera chist'ommo, senza ciorte, scuntaje n'anno 'e cisto, 'o puveriello. Ma dint' 'e cancelle Carlo meditaje, facette 'o vuto d' 'o silenzio antico, quanno ascette na vennetta priparaje p'arricagnà a chesta specie amica. Comme si fosse nun succieso niente, se 'ncammenaje cu passe risolute, se ne scennette proprio là, a Surriento, pe se 'ncuntrà cu 'o faveze vestuto. Facette bona faccia a malu juoco, muzzecannose 'a lengua 'e nun parlà. Stu 'ncruciamiento duraje nun poco e 'ncopp' 'a varca s' 'o 'mbitaje a piscà. Carluccillo eva pruvetta marenaro e na trupea venette avvecinà, cu na destrezza e na cazzimma rara na trezza 'e vierme ce facette fà. Puorteme 'nterra, alluccava 'o disgraziato, io te ne prego, voglio ancora campà. E accustanno 'a varca pe nu lato, 'ncopp' 'o vervece 'o lassaje a medità. Ce conta 'a storia ca proprio 'o juorno appriesso 'a gran rimorza Carlucciello fuje pigliato, ma na surpresa 'int' 'o mumento stesso Luigi 'ncopp' 'o scuoglio nun fuje truvato. Chistu pittore che pittaje Maronna pe tutta 'a vita se purtaje stu piso. 'O rummore d' 'o mare, 'e lampe, ll'onne, vereva 'nchiusa 'a porta 'o paraviso. A Nucera steva pe pittà nu quadro quanno sentette 'a stanchezza d' 'o campà. Chiammato nu monaco pe se piglià 'o viateco, ce cunfessaje sta colpa primma 'e s'avvià. Ma che mistero e quala meraviglia quanno 'o monaco s'avvicinaje 'o lietto, cu 'a varva longa, nu surriso 'e ciglia e nu rusario dint' 'e mmane stritte. Era Luigi chillu monaco vestuto, ca 'a morte eva scampata pe na grazia. Ncopp'a na varca prucitana sagliuta, avenno sentuto 'e chiante, allucche, 'o strazio. Zitta e cordiale, guardannose cuntenta, chiedenno ognuno 'e lloro scusa a n'ato, e quando 'o sole luceva cchiù splendente, scarfaje chisti ddi core perdunate. Fuje accussì ca chisti cumpagnielle se tenetteno abbracciate cu 'e surrise, all'anema spuntajeno ddoje scelle e se ne sagliette 'a parte 'o paraviso. Na storia antica ce conta stu vervece che è fatta 'e uommene, sale e degnità e quando tu ce liegge chelli pprece capisce 'a vita che vo' significà. Mo è santuario eterno pe nu vuto ca ll'uommene ce veneno a prià, na statuella fa 'a guardiana muta proteggenno 'nfunno 'o mare stu campà. Chisto è nu vuto che abbraccia a tutte quante, 'a terra massa 'nfino 'a campanella, chesta è devozione ca nun passa, è storia nosta chesta Marunnella.